Bueno, pues yo les voy a hablar sobre mi caso, que es la ansiedad. En este caso es la ansiedad dental con neuroticismo manifestado por bruxismo. El neuroticismo es cuando tiene una reacción intensamente y persistente a estímulos como que muy fuertes. Eh, Mi paciente es una pacientita de 5 años de edad que ya cuando tenía mucho dolor a la sensibilidad por consumir bebidas frías y alimentos fríos es que acude a consulta. Este, Debo recalcar que la psicología y la odontología van de la mano y que nosotros como odontólogos tenemos que estar preparados para cualquier situación que se nos presente en el consultorio. Como Como en la parte de psicología, nosotros tenemos que tener el control del paciente. Tenemos que tratar que el paciente esté tranquilo, hacerlo sentir que está en confianza, que no va a pasar nada malo. Incluso podemos hasta poner como que música suave en el consultorio para que el paciente se sienta como que más en confianza y sobre todo, un punto muy importante, informarle todos los tratamientos que le vamos a hacer de la manera más específica para que el paciente logre entender y pueda estar aún más en confianza y más tranquilo. También se le puede aplicar la relajación progresiva de Jacobson, que es cuando tenemos que usar la tensión y relajación de ciertos músculos del cuerpo. Esto ayuda a tener como que un equilibrio a nivel fisiológico. Eh, es importante saber que desafortunadamente nuestro pacientito no solo tiene traumas fisiológicas, sino hasta psicológicas, porque mi pacientito aparte de tener una ansiedad dental que es que se deriva de que años anteriores tuvo una mala experiencia en un consultorio y fue que de ahí derivó su ansiedad dental, y también tiene ansiedad por estrés y por problemas familiares. Es de ahí que todo esto se manifiesta por bruxismo. Eh, de la parte odontológica se le realiza una profilaxis una vez al mes por cada 3 meses y se le va a realizar una férula al pacientito para controlar el bruxismo, y hay que estarlo vigilando sobre todo en las noches y sobre todo cuando realice tareas, que es cuando más se presenta el rechinado de dientes.